الذي خلق الزمان وفضل بعضه على بعض فخص بعض الشهور والأيام والليالي بمزايا وفضائل يعظم فيها الأجر والحسنات. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله Dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu, katanya baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, sebaik-baik hari yang matahari terbit padanya, yaitu waktu siang, adalah hari Jumat. Kerana pada hari Jumat itu Nabi Adam alaihi salam diciptakan. Hari Jumat juga Nabi Adam dimasukkan ke syurga. Dan hari Jumaat juga Nabi dikeluarkan daripadanya. Pada hari Jumaat terdapat berbagai keistimewaan. Banyak barakah yang dapat kita perolehi dengan cara meningkatkan ubudiyah dalam amal ibadat kita. Hari Jumaat tergolong sebagai hari yang istimewa dalam Islam. Nama Jumaat adalah berbeza daripada nama-nama dan hari-hari yang lain. Kata Jumaat di dalam kamus Al-Lughah Al-Arabiyah Al-Mu'afid dapat dibaca dalam 3 wajah. Pertama disebut sebagai Jumaat, yang kedua disebut sebagai Jumaat, yang ketiga disebut sebagai Jumaat, yang semuanya membawa arti kita berkumpul untuk melaksanakan sesuatu ibadah. Sementara hari-hari lain memiliki makna yang mirip dengan urutan angka dan nombor. Contohnya hari Ahad, ia merujuk kepada hari yang pertama. Hari Isnin ataupun Isnain merujuk kepada hari yang kedua. Sulasa merujuk kepada hari yang ketiga. Arba'an merujuk kepada hari yang keempat. Dan Khamis merujuk kepada hari yang kelima. Serta Sabtu yang berakar kata daripada Sab'ah yang merujuk kepada hari yang ketujuh. Pada masa Arab Jahiliyah, nama-nama hari itu terdiri daripada syiar, yaitu Sabtu, Awal yaitu Ahad, Ahwal yaitu Isnin, Jubal yaitu Selasa, Dubar yang merujuk kepada Rabu, Mu'nis yang merujuk kepada Khamis, dan Arubah yang merujuk kepada hari Jumat. Ma'asyiral muslimin wa zumratul mu'minin rahimakumullah. Nama-nama klasik mengikut tradisi amalan jahiliyah kemudian diubah setelah kedatangan Islam. Rasulullah SAW tidak hanya melakukan pemurnian moral, tetapi
tetapi juga melakukan pemurnian bahasa. Kata-kata yang kurang tepat dimaknai semula sesuai dengan nilai-nilai keindahan Islam. Di kalangan bangsa Arab Jahiliyah, Arubah merupakan momentum untuk menampilkan kemegahan, untuk kebanggaan, untuk berhias-hias, dan apa sahaja yang sebangsa dengannya. Dalam Islam, Arubah kemudian berubah menjadi Jumat, yang mengandungi arti kita berkumpul untuk melaksanakan suatu pengibadatan dalam rangka kita menjadikan Jumat itu merupakan hari yang agung dan mulia. Tentu sahaja ianya merupakan suatu hari di mana berkumpulnya kita kerana syariat. Jumat mendapat gelaran sebagai Sayyidul Ayyam atau penghulu daripada segala hari. Dengan kata lain, Jumat menduduki posisi paling utama di antara hari-hari lain dalam seminggu. Kerana itu Jumat dikenali sebagai hari doa yang mustajab. Hadis Nabi SAW yang diriwayatkan oleh Abu Hurairah radhiyallahu anhu. Baginda Nabi SAW bersabda, "An Abi Hurairah radhiyallahu anhu, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam zakara yaum al-jum'ah, faqala fihi sa'atun la yuwafiquha 'abdul muslim wa huwa qa'imun yusalli yas'alullahu syai'an illa a'tahu iyyah." Dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu katanya, baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, di hari Jumaat terhadap suatu waktu yang tidaklah seorang hamba muslim yang dia berdiri melaksanakan salat, lantas dia memanjatkan suatu doa kepada Allah Subhanahu wa taala bertepatan dengan waktu tersebut, melainkan Allah akan memberi apa sahaja yang dimintanya. Selanjutnya, Abu Musa al-Ash'ari mendengar bahawa Nabi SAW bersabda ketika ia ditanya oleh Ibnu Umar, anak Abi Burdah ibn Abi Musa al-Ash'ari qala li Abdullah ibn Umar, asami'ta abaka yuhaddithu an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam fi sya'ni sa'atil jum'ati syai'an? Qala na'am, sami'tuhu yaqul sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul hiya ma baina an yajlisa al-imam ila an tuqda as-salat. Dari Abu Burdah bin Abi Musa al-Ash'ari katanya, Abdullah bin Umar bertanya kepadaku, adakah kamu pernah mendengar ayahmu meriwayatkan hadis daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berkenaan satu waktu di mana doanya sangat mustajab, yaitu hari Jumat? Aku pernah mendengar, aku pernah mendengarnya. Aku telah mendengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, ia adalah di antara duduknya imam sehingga selesainya salat yang didirikan. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Di antara kita kadang lupa, tidak merasakan keutamaan Jumat merupakan suatu hari yang mulia. Kita lupa kerana terlena dengan rutin harian kita. Kesibukan setiap hari sering membuatkan kita lena sehingga menyamakan Jumat itu tidak berubah seperti hari-hari biasa. Padahal di tiap tahun ada bulan-bulan yang utama, di tiap bulan ada hari-hari yang utama, dan di tiap minggu ada hari-hari yang utama. Masing-masing keutamaan ini memiliki kekhususan sehingga menjadi momentum yang sangat baik untuk kita merenung diri, untuk kita berdoa, untuk kita bermunajat, untuk kita berzikir, untuk kita melaksanakan salat, untuk kita meningkatkan ibadat kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Keistimewaan hari Jumat boleh dilihat daripada sunnatnya kita mandi, yaitu seawal hari Jumat. Dalam kitab Al-Hawi karya Al-Mawardi, Imam Asy-Syafi'i menjelaskan bahawa meskipun salat Jumat dilaksanakan pada waktu zuhur, mandi Jumat dilakukan semenjak awal hari tadi. Setelah terbitnya fajar, mandi adalah simbol kebersihan dan kesucian diri. Setelah mandi, seseorang dianjurkan untuk memakai pakaian yang terbaik pada hari itu, terutamanya pakaian yang berwarna putih, sebelum ia berangkat menuju ke masjid
menjadi tempat sholatnya. Umat Islam juga diperingatkan untuk menyambut hari yang istimewa ini dengan persiapan dan penampilan yang istimewa. Di dalam kitab Bidayatul Hidayah, Imam Abu Hamid Al-Ghazali menyebut hari Jumat sebagai hari raya para mukminin, disebut sebagai Aidul Mukminin. Imam Al-Ghazali terus menyarankan agar umat Islam mempersiapkan diri menyambut hari Jumat setiapnya. Seawalnya pada hari Khamis dimulai dengan mencuci baju, lalu memperbanyak dan membaca tasbih dan istighfar pada petang Khamis ketika ghurubnya matahari, di mana masuknya hari Jumat yang mulia. Selanjutnya kata Imam Al-Ghazali, berniatlah puasa pada hari Jumat dengan merangkaikan puasa itu bersama-sama dengan hari Khamis dan hari Sabtu, sebab ada larangan untuk kita berpuasa pada hari Jumat sahaja. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Hari Jumat juga menjadi semacam konferensi mingguan bagi umat Islam, kerana di hari Jumat adalah hari sholat berjamaah dengan khutbah Jumat. Setiap umat Islam lelaki yang tidak memiliki uzur syar'i melakukan waktu yang wajib untuk mendirikan sholat Jumat. Artinya, setelah berkumpul dan mencukupi bilangannya, Jumat menjadi momen konsolidasi persatuan umat sekaligus memupuk ketakwaan melalui nasihat-nasihat yang positif dari para imam dan khatib. Tentu keutamaan melahirkan kesadaran untuk menunaikan sholat Jumat perlu dilaksanakan dengan penuh kesungguhan. Para imam dan para khatib menyimak khutbah mereka. Para jamaah memerhatikan khutbah yang disampaikan. Ia bukan sekadar rutin sahaja, sekali imbas ataupun sekadar menggugurkan perkara yang wajib. Unjuran menyuburkan amalan-amalan utama hari Jumat juga dibuka seluas-luasnya. Di antaranya ialah memperbanyakkan selawat, memperbanyakkan doa, bersedekah, membaca suratul Kahfi, suratul Mulk, suratul Waqiah, suratul Sajadah, suratul Insan, suratul Ikhlas, suratul Falaq dan suratul Nas, serta ibadah-ibadah yang lainnya. Semua amalan ini memiliki fadilatnya yang istimewa dan ganjaran yang akan dilipat gandakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Al-Imam As-Suyuti menyebut di dalam kitabnya Amal Yaum wa Lailah, beliau mengatakan bahawa Nabi sallallahu alaihi wasallam membaca suratul Ikhlas, suratul Falaq dan suratul Nas sesudah salat Jumat sebanyak 7 kali. Dan baginda memperbanyakkan selawat pada hari Jumat dan malamnya. Baginda juga mengerjakan salat sunat selepas salat Jumat di rumahnya, tidak di masjid. Setelah itu, apa yang dilakukan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam? Baginda mengunjungi saudaranya, menjenguk orang-orang yang menziarahi orang-orang yang sakit, menghadiri jenazah dan mengucapkan ta'ziyah dan menghadiri majlis akad nikah. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Dengan demikian, umat Islam diajak untuk menjadikan hari Jumat sebagai hari khusus untuk ia meningkatkan ibadah dan ubudiyahnya kepada Allah Subhanahu wa taala. Tidak jarang Jumat dijadikan oleh para ulama untuk mengistirahatkan diri sejenak daripada hiruk-pikuk kesibukan duniawi, untuk mengkhususkan diri beramal saleh pada hari Jumat, sebagaimana yang dilakukan oleh baginda sallallahu alaihi wasallam. Hari Jumat bukan semata-mata untuk meningkatkan ritual ibadah kepada Allah, tetapi juga merupakan hari yang kita berbuat baik dengan sesama insan, seperti bersilaturahim, berempati dengan orang yang menerima musibah, dan berbagai lagi kebaikan. Kerana itu, dalam sebuah hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam yang diriwayatkan oleh Khablai dan Ibnu Asakir daripada Ibnu Abbas, yang menyebutkan bahawa wahajjul fuqara, Jumat itu sebagai hajjul fuqara, yaitu hajinya para fuqara, yaitu mereka yang fakir. Al-Mula'ani Al-Qari dalam kitab Mirqat Al-Mafatih
sunat. Dan disebutkan dalam sebuah riwayat dalam kitab Al-Kabir dan kitab Al-Kabir As-Saghir daripada Ibnu Abbas secara marfu bahwa Jumat adalah haji orang miskin, dan diriwayatkan dalam kitab yang lain bahwa haji adalah merupakan haji bagi orang-orang yang fakir. Hadis tersebut adalah penegasan tentang betapa istimewanya hari Jumat dibandingkan dengan hari-hari yang lain. Kerana itu patutlah bagi kita meluangkan masa dan meningkatkan motivasi dengan merenung diri dan bermuhasabah, menaikkan kualiti ibadah kita kepada Allah Subhanahu wa taala, memperbaiki hubungan sosial serta memperbanyakkan amal-amal sunnah yang kita perlu laksanakan. Cukuplah 6 hari kita sibuk dalam mengurus hidup, dalam mencari keperluan duniawi. Apa salahnya mengistimewakan hari Jumat dengan menyegarkan kondisi rohani kita supaya tidak layu, supaya tidak kering ataupun kontang, dan segarkanlah hari Jumat itu dengan amalan-amalan untuk meningkatkan kerohanian kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Ma'asyiral muslimin wa zumratul mu'minin rahimakumullah. Semoga perkongsian hati pada hari yang penuh barakah ini memotivasikan jiwa para jamaah untuk terus menggarap redha ilahi, menyuburkan semangat untuk melaksanakan unjuran menambah tabungan amal dengan bersungguh-sungguh dan kesadaran yang tinggi. Niat dan hasrat kita semuanya untuk merealisasikan ubudiyah kepada Allah yang menguasai diri kita dan menguasai seluruh alam ini.